Ay, yung hangin eh. Sige. Hangin niya, yun niya. Sige. Yep. Ingat pa. 1, 2, 3. Yung pa yung kakining nila. Yung. Sige, naka-video. Nakabidyo ba? Ah. Sige, galing. Kain mo na. Kain mo na. Kain mo na. Very good daw, very good. Sabi ko na kain niya. Bawal. Bawal. Ito. Hi, ka dun. Hello. Hello. Hello, mama. Bilis, oh. Dun. Ayun, oh. Hello. Bilis. Hello. Very good, very good. Very good. Yay. Yay. Ganda-ganda naman yun ko. Oh. Ayun kay Papa, tawag ka. Again! Ay. Bao. Bao ito. Bao. Ayun na. Uy, suplot. Ay, picture, ah. Ay, daw. Arte. Ay! Ay, galang! Ayaw na, arte, kasat, pindilado, kasat, ayun pa, kasat, papakit pinino nga eh. Papapigyan mo naman.